Ena Diwali qo. E ni sa bula vinaka tale na ilawalawa ni sema tiko mai ena vuku ni nodaru botiboti kei Punjas ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara me vaka ni sa votu vei kedaru 29 na miniti me laki 10 na kaloko ena nomuni sala ni kakaburaki qo ka na Viti FM 92.2 FM. Vakabula tu vei kemuni kece sara na ilawalawa ni sema tiko mai na Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka nikua. Au na vakabula tiko yani vei CPL Jone, o CPL Epeli ki Kovula Bole ena loma ni GS 330. Vinaka vakalevu sara, Ciku Filipe Vacea na dau vata voli mai ena bogi vinaka edaidai, e. Nanumi tale tu ga yani ena vuku ni botiboti ena bogi vinaka nikua, o ira na lewe ni Oro mai na Vuniyavu Bua, na veinanumi mai vei tavale Pana, tavale Pasa ena Ocean View Bar ena bogi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina na vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na ilawalawa ni sa dau vata voli mai qo, ka bula vinaka vei Melaia Ro Saucokocoko. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua ena vuku ni nodaru botiboti kei Punjas. New cream biscuit, so creamy in every bite. Ena bogi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina na vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na ilawalawa ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua vei Lani Sani, qo ga i Vunavau Street, Eremasi Coka i Suva, dra bula maleka, Tubalevu na marama i Tailevu. Dau bula vinaka, vinaka vakalevu sara kei na digitaki na yau ni botiboti, na veiwali, na veisamai kei na veinerevaki ena bogi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei Avakuki, sere tarava qori me qai nanumi kina o ira kece sara na gone ni Nakulotu i Delaniyavu, na iLesu kei ira na tu e Vakayawa. E veikoro ni cakacaka qo ga e Soso na Viti Yasawa ena bogi vinaka nikua. Ubuileva, bula vinaka, sere qori me votai vakabibi ga na Two Bags Bar, Levuka Street, Samabula, vei Nausera, Koleta, Sunia kei Tubuinau, dau bula vinaka ena bogi vinaka nikua. Litia Cabenalevu, dau bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai, e. Ia, au na vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na ilawalawa ni sa sema tiko mai qo ka na Viti FM Facebook page. Rogoca ena vuku ni nodaru botiboti, na ka mo cakava, na vakabula tale vei Laite Salaivalu. Dua nomu likes, dua nomu share. Siko na Viti FM Facebook page ena vuku ni nodaru veiwali tu ga ena bogi vinaka edaidai. Ana Rotale, bula qo ga i Turaki, dou bula vinaka, vakatalega kina vei Malumu Ana, bula vinaka, sere tarava qori me qai votai vei keitou i Beqa ena Uca Quarters, vei Miss Rogocaki kei Miss Rosa Cokocoko ena bogi vinaka nikua. Tinai Joe, dou bula vinaka, sere tarava qori me qai votai ga vei keitou na sema tiko yani qoka. Qaravi yaqona tiko qoka i Nukutubu, dou bula vinaka ena bogi vinaka edaidai. Na vakabula tu ga yani vei tavalequ, vei Master Kenny, sema tiko mai Nauru. Ena Odeon Hotel mai Nauru, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua. E Sikobi Sariki, e bula nako, mai Serene Nogoi. Dou bula vinaka mai Serene. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Rosiate Tuipelehaki, sere tarava qori me qai votai ga vei keitou mai Veihaba, Nadroga. Ena bogi vinaka edaidai. Ia, vei kemuni kece na veiwekani, me vaka ga na dau veiliutaka tu na gunu yaqona. Siko na Viti FM Facebook page, o raica tu kina dua na post au biuta tu kina me baleta na nomu dau mai gunu yaqona. Ia, o tavale Pasa sema tiko mai Nawaca, kaya tiko mai o koya, tavale, o yau qo sega ni kila tiko ratou na ilawalawa qo, ka niu sa kana oti vinaka tu ga mai. Keitou qai mai grog toka qo. Qo ga dua na nodratou ciri toka vakadua i wai. Ratou rawa ni ratou sega ni kila tu vakadua ratou. Niu sa gunu, niu sa kana oti mai. Au qai mai grog toka qo, ko sa vaqo, sa qai dua ka mosi. Ia qo dua na italanoa me baleta dua na turaga dau gunugunu yaqona, e. Qai dau sega ni kila tiko o koya ni nona bata tiko o koya me sa dau kana rawa tiko mai, qai dau mai gunu yaqona. Na gauna qai dau siro yani kina na yaqona, gauna ni gunu yaqona, qai dau siro yani na yaqona, sa foundation vinaka sara tu ga na turaga qo ka baleta ni sa kana oti mai. Ia, na dua na gauna qai mai gunu yaqona na qase qo ka ratou qai qitori koya na tavalena. Vamoce na mena, taki vasinai vei koya, koya sara ga me sa noka sara ga na turaga qoka. Oti sa mani maca na gunu yaqona, sa vakila na turaga qoka ni sa via cripple vakalailai. Qai sa sega ni via vakaraitaka o koya ni cripple na gunu yaqona, e vaka me dau dua tu na ka, me ra qai dau kaci vakalevu, talanoataki wavoki ni sa cripple tavaledratou ena bogi ni siga ya. Oti, qai mani vosa toka na cripple ya. Taubale vakamalua o koya, yaco na nodratou vale. Qai laki, qai dua na kari, ko na kari gaga sara ga. Qai vakabutara toka na marama na watina. O koya nona tovolea ga vaqo na kari na turaga qoka, tovolea ga vaqo na kari. Sa tekivu me vakila sara ga o koya ni sa via duatani mai na yaqona me baleta ni sa tarai koya na kari. Rai toka mai o watina loma ni taunamu, sa raici koya ni sa Ni sa via nini vakalailai na gauna me sa via nini, me sa via manumanu soni. Raici koya ga mo tina manumanu soni qai cici mai. Wailai na watiqu. Wailai na watiqu. Kei na nona tagi, nona tagi nona sa domobulataka. Ni sa tauvimate na watina. Wailai na watiqu, tauvimate. Vuki ga o koya, kua ni tagi. Au sega ni tauvimate, au mateni. Sa kaya ga o koya, kua ni tagi. Au sega ni tauvimate, au mateni. Au sa vaka qo, na ka ni cava soti, na ka ni cava soti, na vosoti voli na gunu yaqona. O qai mateni voli. Kemuni yali Aseri Rokotui, bula vinaka mai New South Wales, Australia. Kitione Finau, bula vinaka. Ei, Pita Wai, Sivunivalu, bula si taciqu, loma tu na Rabo. Mutou bula si na Rabo, sa wati i Suva. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi nikua na aua ni Botiboti kei Punjas. Ena bogi vinaka edaidai. Au na nuitaka dua na veiqaravi sa mutu rogo tani kei namaka mai.